czas? Należy ta chwileczka na płysobny, gdy lekko się przygłędy do zdrzeniałych? Rycia, dzysy płeznumy słowo arbata. Jak mnie wpłykły błędy, a gadają, że arbata z brzozowych listów piją na umani w gnytach. Melesowy arbata jest dobry na przecieścienie krewi. Arbata z ciernych jagłedów dają na zmłekniancy. Spysz chłopły remionkłewy arbatę. Tyłen ze zdrów jak raba. Lepłewy arbata je dobry na zaznobienie. Jaki chłerost, taki arbata. Pamiętaj, pij dobrą arbata, amdze żył dłydzi lata. Do uzdrzenia.